цу хьокъехь бу хӀара бина болу таллам, хьалхара болу таллам, я хьалхара йолу тема: خطورة الإسراع في التكفير, и такфир дан сихваларан кхерамал. ХӀун ю и кхерамал? قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла-кх: إذا قال الرجل, стаг аьлчахь, لأخيه, шен бусулба веше: يا كافر, хӀай кафир, хьо кафир ву, цхьаьнга ахь олий, хуьлуш дерг хӀун ду? فقد باء بها أحدهما, цу шиннах цхьаннен тӀедеана хьуна иза. И дешнаш эрна хӀаваъ йолу дӀадоьлхуш дац хьуна уьш. ХӀаваъехь тӀунал хилла, я хӀаваъехь мохо дӀасаласта а дина, дӀадоьдуш дац хьуна и дешнаш. И дешнаш я хьуна, я цуьнан, шу шиннах цхьаннен тӀедогӀуш ду хьуна. ТӀеда дезаш ду хьуна, кхоло верг кху юкъахь ван вац хьуна, шу шиннах цхьаннен билггал тӀеда дезаш ду хьуна и дешнаш. Хьан боху иза? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нагахь Делах кхерар хьан даг чохь далахь, жимма кхерамал ца юссу хьан даг тӀе цу тайпа долу хьукм цхьанна кхайкхадалле, даг тӀе кхерам ца юссу, ца буссу хьуна. Хьо хӀинца цхьаннен кафир ала, ша бусулба ву бохуш, шахӀадат далош лелаш волчу стагана кафир ву ала хьуна дагадеа, хӀинца айхьа и аьлча, и хьайна юхадарна аьлла, кхерамал ца буссу хьан даг тӀе. Кхерам хаа ца ло хьан дагана, я тӀулгах до и хьан дог. ДӀакъовладелла и хьан дог, я и цу тайпа долу къинош дукха летар бахьана долуш хьуна хьожа а ца йогӀу аса дерригенах а. И шолгӀа ду дукха, и шолгӀа дерг ду дукхачеран хьал. И шолгӀа дерг. И дукхахчеран хьал ду. Хьажалахь, кхечу агӀор аьлча. Масала, цхьанна кафир ала гӀерта хьо. Хьукм дан гӀерташ ву хьо. Хьо дог тешна ву, и кафир ву аьлла. И кафир хеташ ву хьо баккъалла а. ДегӀан лаамаш тӀехӀоьттина вац хьо. Баккъалла а хеташ ву хьо, хьайн оьгӀазлонаш тӀедоьгӀна а доцуш, баккъалла и кафир хета-кх хьуна. И шахӀадат далош, ша бусулба ву бохуш, лелаш стаг ву иза. Амма хьуна кафир хета иза. ХӀинца хаттар ду сан, и айхьа цуьнан кафир олучу хенахь, 100 процентах 1 процент а хила тарло аьлла хетий хьуна, хьо гӀалат ваьлла? Хила тарлой цигахь? Масала, хьо цхьанна кафир ала гӀерташ ву, хӀинца ас бохучух шу дика кхеттехь, шен луучо сан хаттаран жоп а лойша, суна хетар дацара иза аьлла хуьлийла иза, я хетар дара иза аьлла. Ас бохучух шу дика кхеташ делахь. Цхьаннен кафир олуш ву хьо, хьайн дегӀан лаамаш аьлла юьхьар лаьцна дац ахь иза, я хьайн цхьа оьгӀазлонаш тӀедоьгӀна дац хьан иза. Кафир хета хьуна иза, кафир ала гӀерташ ву хьо цуьнан. Амма хӀокху цхьа билгалдаккха дезарг хӀун ду? И кафир оцу кепара хьукманаш даллал хьайгахь болчу Ӏилман барамах а кхета веш ма вай хьо хьайгахь. ХӀун Ӏилма ду, мел Ӏилма ду, хӀун далил ду, хьайна хӀун девза. Цуьнан царна дуста дезаш ма дай ахь иза. Ас дерригенца дуста а дуьстина, ахьа хьайнехан кафир ву иза, милла а хуьлийла иза. И шахӀадат далошчун, ла илаха иллаллах олуш волчун, и кафир ву ахь олучу хенахь, хьайн дог тешна олуш ду-кх ахь цуьнан и кафир ву аьлла? Ду. Дика ду. И хьан дог тешар 100 процент схьалаьцча, цу юкъахь 1 процент а хьо гӀалат ваьлла хила тарлой? Суна хетарехь, хьекъал долчо тарло эр ду-кх. Тарло хьан, хӀинца ахь и 1 процент а, и 1 процент бен яцахь а, кхераме долуш ду-кх хьайн гӀуллакх. 1 процент бен ца диллахь а, кхерамалле дуьллуш ду-кх хьайн гӀуллакх. Муха кхерамалле ду ахь дуьллуш дерг аьлча, хӀинца и вацахь нагахь и кафир, хьо ву-кх и кафир тӀаккха. Ойла йо аша цунна. Цу хӀуманах хӀинца хӀинццехь дика кхетар ву аьлла ца хета суна, цхьа со дӀакхачо ма гӀертал кӀорге кхетар ву аьлла ца хета суна ладоьгӀуш верг. Хьадис хьуна хезна, вай ала гӀертачух хьо цхьа гергара барам кхетта хир ву. ХӀинца вай дарс дӀадаьлча, ахь хьайн метта корта ма биллина, цхьаьнцций къамел доцуш, цхьаьнцций чохь хиъна Ӏаш воцуш, хьайн метта корта а билли. ПаргӀата цу гӀуллакх дикка ойлане вала. Дикка кӀорге гӀо цу гӀуллакхехь, ойланашкахь. Цу гӀуллакх хьокъехь. ТӀаккха алсам кхетар ву аьлла хета суна. 1 процент а и керстанал юха хьайна тӀеда меттиг, 1 процент хилла и керстанал хьайна тӀеда кхерам цигахь хилча, хьоьга хӀун хӀоьттина тӀаккха, ацкъа кхерамалле хьайн дегӀ хӀотто? Хьуна хӀунда оьшуш бу и бала? Ахь цуьнан кафир ца аьллера аьлла, хьо кафир хир ву хьуна, баха ма ца боху пайхамар цхьана меттехь. Цхьана меттехь ма дац иштта аят я хьадис а. ШахӀадат далийна волчу стагана, цуьнгара цхьа ширк я кхидерг даьллера аьлла, цуьнгара и даьлча, ахь цуьнан кафир ца аьллера аьлла, хьох кафир хир ву хьуна аьлла, цхьа хьадис, цхьа аят ма дац цхьана меттехь. Амма ахь цуьнан кафир алахь, и ца хуьлу кафир баккъалла а, хьо ву хьуна и кафир аьлла хьадис ду-кх. Кхеталой хьо цу гӀуллакхах? ГӀуллакх мел кхераме ду. ГӀуллакх мел чӀогӀа доккха ду. Сурт хӀотталой хьоьга цуьнан? ХӀокху кепара кхераме долуш долу гӀуллакх вайн юкъахь мел пайда боцчу даьлла, мел аттачу даьлла, зудабер, воккха, жима, массара а, меркалара марш дӀасахьаькхна а ца валлаза волчо цхьаьна. Хьенех, кафирри, хьуна тавхьид ца евзий. Мел дӀасакхуьйсуш, мел пайда боцуш даьккхина лелош ду Делан дин. Делан динаца ларам ца хилар ду иза. Делан дин дош ца хетар ду иза. Делан дин уггар лахара хӀума хетар ду иза. Цо, хӀа, дац иза, иштта бохур ду. Амма мел чӀогӀа цо лакхара къамел дахь а, и Делан динаца хила безаш болу ларам хилча, и лаккхарчу тӀегӀан тӀехь хилча цуьнан даг чохь, цуьнан бала безаш болу меттиг дӀалуш хилча, шена ца девзарг цу Делан динах дийца-м гӀертар вац цхьа а. Шена доцуш долу Ӏилмаца а цул даккхий хьукманаш дан-м гӀертар вац, цу тӀе-м кхийдар вац, Ӏелам нах ларлуш долчу хьукманаш тӀе муха кхийдар ву, цу Делан динаца шен ларам хилча. Цундела хьал иштта ду. Кхерамалле ойла е ахь, мел боккха бу кхерам. Хьайн дегӀ хьуна хӀунда оьшуш ду и бала? ХӀунда оьшуш бу хьуна и бала? Дан дезахь и такфир дан, Ӏелам нах болуш бу-кх, цара дийр ду-кх иза. Хоттуш хилчи АллахӀ, цаьрга хоттур ду-кх иза, соьга хоттур дац-кх иза. ТӀаккха хьуна хӀунда оьшуш ду, 1% бен дацахь а, и кафир хӀинца ахь аьллера аьлла, хьо хила кхерам болуш, 1% бен цигахь яцахь а, и кхерам хилча цигахь, хьуна хӀунда оьшуш ду цу кхерамалле хьайн дегӀ дилла? Делах хӀунда ца кхоьру хьо? Мичахь ду хьан Делах кхерар, мичахь ду? Ва хьоьга Дала цкъаллиг цкъа хоттур ма дац, ахь хӀунда ца элира цуьнан кафир аьлла? Хоттуш хилчи а хоттур ма ду АллахӀа иза Ӏелам нахе, къеданашка. Хьоьга хоттур ма дац, хьоьга, соьга хоттур ма дац. Хьайга Дала хоттур доцуш долчу хӀуманна юкъа а гӀоьртина, хьайгахь доцуш долчу Ӏилманца юкъа а гӀоьртина, 1% бен кхерамалла яцахь а, и кафир хьо хила кхерам болуш долчу хӀуманна юкъа а гӀоьртина, ахь хӀунда луш ду хьайн дегӀ оцу кепарчу кхерамалле? Хьуна хӀунда оьшуш ду иза? Хьуна хӀунда оьшуш ду цу кхерамалле кховдо хьайн дегӀ? И ахь кафир олучунца хьан мел чӀогӀа мостагӀалла далахь а, мел чӀогӀа хьуна и ца везаш валахь а, цо хьо, хьан да, вари да цо вийнехь а, хьуна хӀунда оьшуш ду иза? ХӀунда аьлча ахь и кафир ву аьллера аьлла, АллахӀан гергахь и кафир вацахь, цхьа а хӀума цуьнан хийцалур дац хьуна. Ахь и кафир вац аьллера аьлла, я цуьнан кафир ву аьлла ахь хьукм ца динера аьлла, АллахӀан гергахь и кафир валахь, цуьнан цхьа а хӀума тӀаккха а хийцалур дац хьуна, ахь цуьнан и ца аьллера, я ахь цуьнан бусулба ву аьллера аьлла. ХӀунда ца кхета кху хӀуманах тӀаккха? ХӀунда ца кхета? Ахь кафир аьллера аьлла, я ахь иза кафир вац аьллера аьлла, АллахӀан гергахь цуьнан цхьа мискъал зарратал хӀума хийцалуш дац. ТӀаккха хьайн оьгӀазлонаш, хьайн эмоцеш, хьайн мостагӀаллаш, хьайн цабезамаш хьайгахь совцабехьа. Хьайн дегӀ ма доллахь цу кхерамалле, хьуна хӀунда оьшу иза? И жуьжгӀати хала ма йолу. Иза иштта атта лалур йолуш ма яц иза, хӀунда оьшу хьуна и тӀаккха? ХӀоккхул боккхачу кхерамалле хьо хӀунда вуллу ахь? Хьайна оьшуш доцуш долчу хӀумаца хӀунда кховдабо ахь и кхерам хьайна тӀе? Айхьа хьайна бала хӀунда бохьуш бу ахь? И бала хьуна цхьа 10% хила кхерам и бацахь, 1% хьуна хила кхерам и балахь. ТӀаккха хӀумма дац 1% бен яцара иза-м. Хилахь а, хӀун ду иза ала хаттар ма дац хӀокхахь дерг, хаттар кхераме ма ду. Хьуна тӀедогӀуш дерг цхьа къа ма дац. Хьуна тӀедогӀуш дерг цхьа сигаьрка озар ма дац, я къаркъа малар ма дац. Хьуна тӀедогӀуш дерг цхьа хӀума лачкъор ма дац. Хьуна тӀедогӀуш дерг цхьана тохар, Ӏоттар ма дац. Хьуна тӀедогӀуш дерг куфралла ма ду. Хьуна тӀедогӀуш дерг куфралла ма ду. И ахь дуьйцуш долу куфралла ма ду хьуна тӀедогӀуш дерг. И куфралла тӀедеъча ахь айхьа ма боху ахь АллахӀ цуьнан гечдеш дац. Даиман жоьжахатехь ву иза. Ахь ойла ца йо цуьнан тӀаккха? Ахь дуьйцуш долу хьан кхетамаца даиманна жоьжахатехь хила везаш болчу кхетамаца, айхьа хьо даиманна жоьжахате валла кхерамах 1% бен и кхерам бацахь а, цу кхерамалле хьо айхьа хьайн дегӀ кховдо, хьо реза муха хуьлу? Хьо муха волу цу хӀуманна тӀе? Хьо муха соцу цу тӀехь хьан ойла? Хьоьга муха алало иза тӀаккха? Хьуна и хетахь а, хьан багахула и дешнаш ахь хӀунда довлуьйту? Уьш хьан девллера аьлла, цу стеган хьокъехь хийцалуш Далла гергахь цхьа а хӀума а доций, хьо хӀунда ца кхета? И бусулба воллушехь ахь цуьнан аьллехь, ахь аьллера аьлла, цунах керста хир вац хьуна. И керста воллушехь, ахь цуьнан бусулба ву аьллера аьлла, цунах бусулба хир вац хьуна Далла гергахь. ТӀаккха хьуна хӀунда оьшуш бу и бала? ХӀунда бац хьан кхин кхетам, хӀунда бац хьан? Ойла еш хӀунда вац хьо? ХӀунда ца кхоьру хьо цу АллахӀах? ХӀунда ца кхоьру хьо цу кепара къиза йолуш йолчу цу жоьжахатенах? Ткъа ахь и жоьжахати ма юьйцу, и куфралла даьллачунна даиманна а ю иза бохуш, цуьнан гечдеш а дац бохуш. ТӀаккха даиманна а йолуш йолу, цкъа а гечдеш йоцуш йолу хьайна жоьжахати некъ ма бу ахь хьайна хоржуш берг. 1% бен цигахь кхерамалла и бацахь а. Хьуна хӀунда оьшуш бу и бала тӀаккха? ХӀунда оьшу хьуна тӀаккха и дегӀан лаамаш хьалха баха? ХӀунда оьшу хьуна хьайн мостагӀаллаш, хьайн гамонаш цхьана нахаца йолу уьш хьалха яха? Суна йиттиний, со хьийзийний, сан да вийний, вари да вийний. Хьуна хӀунда оьшу? Цара хьуна хӀун а динехь, муьлхха а мостагӀалла, хӀун а гамо хьан елахь, Делан динан хьукман тӀе а ца кхийча, хьайн чӀира, хьайн хӀума цӀа а дерзаде, хьайн луъург де. Делан дин Ӏаддити и хьукмаш дан ца гӀерташ, хьайн гӀуллакх чекхдаккха, хьайн мостагӀалла леладе, хьайн дов леладе, вуьш верг вуьш, воккхург воккхуш, Ӏуттург, тухург, хьайн хир дерг дӀаде. Хьайн диннарг хьайн чӀир эца. Делан дин юкъа ма кхийда. Делан дин Ӏаддита иза, цу дин дайшна дита иза. Кхерамал боккха ма бу ахь хьайна тӀехь бохьуш болу. Кхерамал ахь хьайн дегӀ дуьллуш долу кхерамал и боккха ма бу. ХӀунда оьшу хьуна иза тӀаккха? Амма и нийсонах АллахӀ шен бӀаьргаш дӀакъевлинчун ца хеза-кх и вай мел дуьйцург. АллахӀа цу нийсонна тӀехь латтадойла вай. Ткъа хӀара хьадис а, хӀара хӀинца бух болуш дуй, даций бохуш, цхьанний къийса аьтто боцуша, хьадис Бухари, Муслим чохь дийцина ду. Бухарис а, Бухари чохь 6103-гӀа лоьмарца дийцина ду, Муслим чохь 60-гӀа лоьмарца дийцина ду. ХӀокху далийнарг Бухари чуьра дешнаш ду нийса. Ткъа хӀара хьадис иштта кхин Абу Дауда, Тирмизис дийцина а ду. Делахь Абу Дауда дийцина долу дешнаш, уьш кхин тӀедало лаьа вайна. Дика кхетар хилийта кху гӀуллакхах. ХӀунда аьлча дика кхетар вайна хӀунда оьшур ду хӀара, хӀинца тӀехь цу хьадисан бух далор долу Ӏеламнех цу хьокъехь болу къовсамаш буй цуьнан кхетам схьабош. Цу хьокъехь и нийса болу кхетам къеггина муьлхарг бу дика билгалбер болуш ду кху Абу Дауд чохь далийна долу дешнаш. Уьш муха ду аьлча, пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أيما رجل مسلم», муьлхха а хуьлийла бусулба стаг, «أكفر رجلا مسلما», цхьана кхечу бусулба стагана. Кхечу бусулба стаг аьлча лууш верг мила ву? И ла илаха иллаллахӀ аьлларг ву-кх. ХӀинца цхьаммо ша такфир дича, вай бусулба нахана такфир, кафир ма ву иза, бусулба нахана деш вац ша ма олий, Ӏовдалал ю иза, жахӀлал ю иза, ша лелочух ца кхетар ю иза. Бусулба стагана такфираш ма де, иза мича тӀедоьгӀна олуш ду? И ла илаха иллаллахӀ олучарна такфираш ма де бохург ма дай иза. И ду кхета дезаш дерг. И ла илаха иллаллахӀ олуш волчунна ма де и такфираш. Цуьнан шен бакъонаш кхидерг шен чекх а ца доккхуш бохург ду иза. ТӀаккха ахь бусулба нахана такфир ма де аьлча, вукхо шен дагахь говза жоп ло, хьуна бу ша ма вац бусулба нахана такфир деш, уьш кафирш бу, кафиршна деш ву ша такфир олий. Цундела пайхамар кхузахь бохуш дерг: «أيما رجل مسلم», муьлхха а бусулба стаг, «أكفر رجلا مسلما», кхечу муьлхха а бусулба стагана цо такфир дахь. Кхечу муьлхха а бусулба стаг аьлча лууш верг мила ву? И ла илаха иллаллахӀ олуш верг. Муьлхха а ла илаха иллаллахӀ олуш волчунна цо такфир дой, пайхамар боху: «فإن كان كافرا», нагахь и кафир валахь, цо такфир дина волу, и ла илаха иллаллахӀ олуш верг, и кафир баккъалла вуй иза, и хир ву хьуна цунах. «وإلا», нагахь и кафир вацахь, «كان هو الكافر», тӀаккха хьо ву хьуна кафир, боху пайхамар. Кхин къегина хӀума дезий хьуна? Кхин къегина. ХӀинца хӀара вай хӀинца далийна долу хьалхара хьадис дуй, Бухари, Муслим чохь долу. Цу хьадисехь муха элира: «فقد باء بها أحدهما». Цу шиннах цхьанна юхадогӀу хьуна и такфир аьлла. И цо дина долу. ТӀаккха юхадогӀуш дерг хӀун ду аьлла, Ӏеламнехан бес-бесара хьежамаш хӀинццехь бухахь схьабогӀур бу вайна. Цундела хьалххе вай хьуна бух хӀоттош хӀара кхин хьадис тӀедале кху жайни чохь яздина доцуш долу. ХӀокху хьадисе дика ладогӀа кхин цкъа пайхамар муха боху: «أيما رجل مسلم», муьлхха а бусулба стаг, «أكفر رجلا مسلما», кхечу муьлхха а и ла илаха иллаллахӀ олуш волу бусулбан цо такфир дахь, «فإن كان كافرا», нагахь и керста вуй, тӀаккха-м и цо такфир ма дарра ву хьуна иза билггал и валахь. «وإلا», нагахь и билггал кафир ваций, и цо такфир динарг, тӀаккха хӀун хуьлу? «كان هو الكافر», хьо ву хьуна тӀаккха и кафир, боху. Догахь, и цу шиннах цхьанний юхадогӀу и аьллачохь, и юхадогӀуш дерг и такфир ду, иза керстанал ду, иза кхерамал ду, иза хӀара ду, важа ду, бес-бесара Ӏеламнаха дийцина хьежамаш хӀинца схьабогӀур бу вайна. Амма хӀокху хьадисехь юхадогӀу ца боху. ХӀокху хьадисехь къеггина билгалдоккху. ХӀокху хьадисехь «كان هو الكافر», хьо хуьлуш ву хьуна тӀаккха кафир, боху пайхамар. ХӀинца хӀара мича агӀор хьовзадо ахь? ХӀара хьовзо агӀо бан бац. Хьайн луъучу агӀор когаш-м хьекха, хӀара кхин дӀасахьовзо агӀо-м бац. ХӀара хьадис. Цигахь лууш дерг хӀара дуй, кхин дуй аьлла, важа хьадис ма хьезадарра, дӀасахьийзо хӀокхунна агӀо бац. ТӀаккха кхетий хьо, кхерамал мел йоккха ю. Хьо цхьана хьенехан такфир деш вуй, хьенех кафир хета хьуна, цуьнан кафир, муртад, мушрик, тӀагӀут олуш ву хьо. И ахь олуш верг билггал и кафир ваций нагахь? ТӀаккха пайхамар хьоьга боху: «كان هو الكافر», хьо ву хьуна тӀаккха кафир. Ойла йой ахь тӀаккха юха а. ХӀинца ахь кафир олуш волу стагана 100%, масала, я дог дуьззина эр ду-кх, тешаш волуш и кафир хеташ олуш ду-кх ахь. Делахь а хаттар ду сан хьоьга юха а. Дог дуьззина тешаш волуш цунах и кафир хеташ ахь олуш делахь а хаттар ду сан хьоьга. И кафир ву аьлла хьуна хеташ долу хьан дега тешам 100% вай схьалаьцча, 1% хилла хьо гӀалат ваьлла хила тарлой цуьнгахь? ЛартӀахь волчо хила тарло цу тайпа дерг эр ду. ТӀаккха и 1% юкъахь хьайна юьтуш ерг хьо и кафир хила. И 1% шанс ю-кх ахь эр дуй цунах, шанс ю-кх ахь хьайна хьо кафир хила, шанс ю-кх ахь. А хаттар юха, хӀунда оьшу хьуна иза? Ахь цунна кафир ца аьллера аьлла, и Далла гергахь кафир валахь, хӀинца ахь цунна кафир ца аьллера аьлла, И цу эхарт дӀакхаьчча и кафир ца хиларна кхоьруш ву хьо? Я ахь цуьнан бусулба ву аьллера аьлла, и керст Далла гергахь валахь, и Далла герга дӀакхаьчча, ахь бусулба ву аьллан дела, цунах бусулба хиларна кхоьруш ву хьо? И ерриге жахӀлал ю. И берриге цакхетам бу. Сонтал ю. Цундела кхерамалла хьуна ма-гарра йоккха ю кхерамалла чӀогӀа. Кхерам чӀогӀа боккха бу цу хьокъехь. كان هو الكافر, хьо хуьлуш ву хьуна тӀаккха и кафир. Ца тоьа иза. Дог дега ца до хьан цу дешнаш. Даг чу кхерам ца боссабо хьуна цу дешнаш. Ванах, ас аьллий теша цу тайпа дерг? Со ларлуш вара, далахь ца хууш даьллий теша соьгара аьлла, дага тӀехь хӀума хаа ца ло хьуна. Я оццул чӀогӀа дакъаделла ду хьан дог? Оццул чӀогӀа тӀулг хилла хьан цунах? Хьалла цундела кхераме ду. وقال صلى الله عليه وسلم, иштта кхечу хьадисехь аьлла пайхамар: ومن رمى مؤمنا بكفر, муъмин стагана кафир ву иза аьлла, ахь цуьнан цхьа кхоссар йой ахь цуьнан, иза муха ду аьлча, فهو كقتله, иза ахь и вер санна ду хьуна. Иза ахь и вер санна ду хьуна. Кхийтирий цхьа а цхьанна хӀуманах? Цхьанна хӀуманах кхийтирий хьо? Ахь и бусулба стаг вер санна ду хьуна боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ахьа бусулба стагана, цуьнан кафир алахь. И кхерамал стаг вер тӀаккха. Бусулба стаг вер къа девзаш дац вайн массарна а. Массарна а хууш дац вайна, и мел доккха ду, и мел кхераме ду. Хьан ца девза иза? Даккхийчу къинойх и хилар, хьан ца девза иза? Бусулба стаг цӀий Ӏанадар, цхьа бусулба стаг вер пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь. Хьажа цӀа дӀадалар аттох ма ду Аллахьан, цхьа бусулба стаг вералла аьлла. Оццул деза, оццул сийлахь долу хьажа цӀа. И хьажа цӀа кху дуьнен тӀера дохийна и дӀадаккхар, иза аттох ма ду Аллахьан, ахь цхьа бусулба стаг вералла. Ойла йой аша цу гӀуллакх? Масала, цхьа бусулба стаг вен ойла хилехьа, хьуна хьалха шиъ харжам бу-кх. Хьажа цӀа дохадо ахь, я и бусулба воь ахь? Муьлхарг хета хьуна цу шиннах доккха? Хьуна хьажа цӀа дохадар хета там бу, амма дам и доккха дац хьуна. Пайхамар и доккха дац хьуна боху. ХӀара ши харжам хьуна хьалха хоьттинехь, бусулба стаг ца вуьйш, и хьажа цӀа дохадай шен буха царна дӀадаккхалахь. Иза волехь ду хьуна и къа. Бусулба стаг вийна ахь хьайна тӀехьарчош долу къа дуй, цул а волехь ду хьуна ахьа хьажа цӀа дохийна тӀехьарчош долу къа. Оцу кепара доккха къа. А кхин а дика ойла ехьа, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлча, Аллахь Къуръан чохь муха дуьйцу вайна и къа? Цунах дерг Аллахь Къуръан чохь муха дуьйцу вайна? ومن يقتل مؤمنا متعمدا. Лааман бусулба стаг вийначун, فجزاؤه, цуьнан бекхам, хьажалахь, муха багар бу Аллахь? جهنم, жоьжахати ю. Цуьнан бекхам ма хӀун бу хӀинца, я Аллахь? Бусулба стаг, лааман бусулба стаг вийначун бекхам хӀун бу, я Аллахь? Цуьнан жоьжахати ю. خالدا فيها, даиманна цу жоьжахати чохь воллур ву иза. وغضب الله عليه, Аллахьан оьгӀазло ю цуьнан. ولعنه, Аллахьан неӀалт ду цуьнан. وأعد له عذابا عظيما, доккха Ӏазап ду цуьнан Аллахь кечдина. Ойла е кхин цкъа, дика ладогӀа. ХӀокху кепара адамо дина долу къа дуй, хӀокху дуьнен чохь мел долу къинош ахь вовшах а тоьхна, Аллахь хьарам мел дина, мел ца магийна хӀуманаш ахь схьагулдина хьо хьажийча, оцу дерриге къиношка хьо хьажийча, церан кхерамал, церан бекхамалле хьо хьажийча, Къуръан цул тӀаьхьа дуьххьара дуьйна чекхдаллалц ахь дӀадешча, цу Къуръан чохь дуьххьара дуьйна чекхдаллалц хьуна карор дац адамо латош долчу къиношах цхьа къа, цуьнан бекхам хӀокхуьнан санна боккха а бийцина. ХӀокхуьнан санна боккха шен бекхам бийцина цу Къуръан чохь цхьа къа хезар дац хьуна. ЛадогӀа кхин цкъа Аллахь. ومن يقتل مؤمنا متعمدا. Лааман бусулба стаг вийначунна, فجزاؤه, цуьнан бекхам хӀун бу? ЛадогӀалахь. جهنم, жоьжахати ю, цхьаъ. خالدا فيها, даиманна цу чохь воллур ву иза, шиъ. وغضب الله عليه, Аллахьан оьгӀазло ю цуьнан, кхоъ. ولعنه, цу Аллахьан неӀалт а ду цуьнан, диъ. وأعد له عذابا عظيما, доккха Ӏазап ду Аллахь цуьнан кечдина, пхиъ. Даьлларг, динарг хӀун ду ахь? Цхьа бусулба стаг вийна-кх ахь. И цхьа къа ду-кх ахь латийнарг. Цуьнан бекхам хӀун бу? ХӀокху кепара багар бу-кх АллахӀа цуьнан бекхам. Ахь хьажалахь хӀинца. И хьадис хӀокхунца хӀотталахь. Пайхамар хӀун боху? «ومن رمى مؤمنا بكفر», бусулба стагана керста ву аьлла кхоссар йина яр, «فهو كقتله», иза ахь и бусулба стаг вер санна ду хьуна боху. А бусулба стаг вер хӀун ду? Пайхамар хьадисехь дуьйцу вайна, хьаьжцӀа цӀа дӀадаларал а доккхох ду. АллахӀа Къуръан чохь дуьйцу вайна хӀокху кепара баккхийчу бекхамашца. Кхин хӀара тайпа бекхам болуш дуьйцуш къа Къуръан чохь дан а дац, дуьххьара дуьйна чохь даллалц ахь дешча. ХӀинца хьажалахь дика. Дика само еш ойла елахь. ХӀинца и такфир дечара. И такфир дечара, масала, Ӏедал балхахь мел верг кафир ву боху. А маса эзар ву цо Ӏедал балхахь кху дуьнен чохь? Я вай махкахь? Эзарнашкахь. Цхьа бусулба стаг вийначун къа муха дара, хӀинца вай ма-дийццара. А хӀокхахь ахь вуьйш верг мел ву? Эзарнашкахь. Дийнахь масаза воь ахь иза? 100-за. Жоп хӀинца Далла хьалха муха дала воллу хьо? Ва вуй теша хьо Делах тешаш? ХӀара дерригенах хьуна дагах кхеташ дацахь, хӀокху дерригенах хьан дагана дазлуш, хьан дагана ницкъ беш, хьан дагана асар хуьлуш дацахь, хьо ва вуй теша Делах тешаш? И ахь вуьйцуш волу кафир я хьо, хьо вуй теша хьо? ГӀуллакх чӀогӀа леррина талла дезаш ду хьуна. Ойла йой аша цуьнан, хӀокху гӀуллакхах тӀехвала хала ду. ХӀокху гӀуллакхах тӀехвала хала ду хӀара. ХӀара доцца аьлла тӀехваьлла дӀаваха хала ду кху гӀуллакхах. Ойла йой аша цу хӀуманна. Ойла ехьа. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ومن رمى مؤمنا بكفر». Керста ву аьлла, бусулба стагана ахь кхоссар яр, «فهو كقتله», ахь и вер санна ду хьуна боху. А бусулба стаг вер къа муха дуьйцу АллахӀа вайна Къуръан чохь? ХӀокху кепара баккхийчу пхиъ бекхамца. Пайхамар муха дуьйцу вайна иза кхечу хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаьжцӀа ахь дохадарал а доккха ду хьуна иза, бусулба стаг ахь вер. Оцу кепара доккха долуш долу и къа, ахь цхьаннена бусулба стагана ахь кафир ву хьо ма аллехь, и къа ду-кх ахь хьайна тӀехьарчош дерг. ТӀаккха ойла ехьа, и такфир, и лазар кхеттачара, и лазар кхеттачара доццахь хьенех кафир ву ма ца боху. Хьенехара кафирш бу. И цо буьйцуш болу хьенехарна юкъахь маса эзар ла илаха иллаллахӀ олуш верг ву? 30 000, 40 000, 60 000 ла илаха иллаллахӀ олуш берш бу-кх. ХӀинца ахь латийна долу къа хӀун ду? 50 000 бусулба стаг вийнарг ву-кх хьо. 50 000-за хьаьжцӀа дохийнехь волий дара-кх хьуна. ХӀара цхьа дош олучул а. 50 000-за хьаьжцӀа дотта а дуттуш, дохош, кхечара и хьал дуттуш, ахь юха дохош, кхечара хьал дуттуш, юха ахь дохош. 50 000-за, масала. 50 000-на ахь и кафир бахахь, и 50 000-за и хьаьжцӀа дохийнехь, иза волий дара-кх хьуна и къа. Цу къинах Далла хьалха чекхвала аьтто хир дара-кх хьуна. ХӀинца хӀара къа хьайна хьарчочул а. Ца кхета хьуна хӀара дагах. ХӀара пайхамар дешнаш ду хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бухари чохь дийцина ду хьуна хьадис. Асар ца йо хьуна кхо, кхерам ца тосу хьуна даг тӀе. ТӀаккха ма дац иза. И такфир лазар кхеттачара дахарехь цкъа латош къа. Шен дахарехь цкъа цо кафир аьлла хьарчийна, хьенехара кафирш бу аьлла цо хьарчийна къа ма дац иза. Мелхо а дахарехь ма дийцахь, дийнахь цкъа латийна Ӏаш ма бац и нах и къа. Бисмал метта а хьенехара кафирш, и муртадш, и мушрикш, и кафирш, и тӀагӀуташ. Ва хӀунда оьшу хьуна и бала, хӀунда оьшу хьуна иза? Муха хьарчдо ахь хӀокху кепара даккхий долу къинош хьайна тӀе? ХӀунда лоцу ахь хьайна иза Далла хьалха, и жоьпалла хьайна тӀе? Муха жоп дала воллу хьо АллахӀан гергахь? Муха вала воллу хьо цунна хьалха чекх? Ойла ца йо ахь хӀокху дерригенна? Кхера ца кхоьру хьо даг тӀехь? Синтем болуш хьо метта муха волу тӀаккха хӀокху дерригенал тӀехь? ГӀуллакх забаре дац шуна. ГӀуллакхехь болуш болу кхерам, и кӀезиг кхерам бац шуна. И лазар, и кӀезиг лазар дац шуна. ТӀаккха хӀинца хьовсалаш. ХӀара хӀума хӀинца цхьана кхечунна царна дуста вай. ХӀокху кепара АллахӀа Къуръан чохь дуьйцу вайна кхечу аятехь: «وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم». Шуьга кхаьчна болу цхьа а бала бац шуна аша дина долу хӀума бахьана долуш а бен. Аша шаьш динарг, аша летийна долу къинош. Шу боьхаллох хир ду шуна иза. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. ХӀорда чохь, латта тӀехь бохамаш баьржина, бохамаш гучубевлла. ХӀунда? بما كسبت أيدي الناس. Наха лелош долу къинош бахьанехь. Кхетий вай, цу къинойн кхерам муха бу? Цу къинойн кхерам ма, и къа деш волу цуьнан нийса цхьанний бац и кхерам. И массарна а юкъара бу. И кхерам массарна а кхочуш бу. ХӀинца хьажалахь. Цхьана бусулба стагана ахь кафир аьлча, и бусулба стаг вер санна къа ду. ЧӀогӀа кхечу дешнашца олу вай. Цхьана ла илаха иллаллахӀ олучун ахь кафир аьлча, и бусулба стаг ахь вер санна ду-кх. Пайхамар боху иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа бусулба стаг вер муха къа ду, я АллахӀ? АллахӀа пхиъ бекхамца дийци вайна Къуръан чохь. Дика ду, хези вайна АллахӀан жоп. ХӀинца ахь жоп ло хьайн Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха къа ду бусулба стаг вер? Дуккха ду цу хьокъехь пайхамар жоьпаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, делахь церан цхьаъ. ХьаьжцӀахь дохадаралла а доккха ду. Дика ду. ХӀокху кепара кхета-кх вай хӀинца, мел ирча боьха доккха къа ду бусулба стаг вер. ХӀинца и бусулба стаг вийнарг санна хуьлуш ву хьуна хьо, ахь цу ла илаха иллаллахӀ олучун кафир хьо ву ахь алахь. Оццул доккха къа ду цо латош дерг. ТӀаккха и латош долу къа вай къоман цунах бекхам ца кхочуш, цунна хуьлуш болу баланах вай къомо чам ца боккхуш, вай махкан цунах дакъа ца кхочуш тӀехдер ду аьлла хета хьуна? Хьуна хетахь, хьо чӀогӀа Ӏехавелла-кх. АллахӀа аятехь ладоьгӀчхьана кхетар ву-кх хьо и иштта даций: «ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس». До, хӀоранна шен-шен хуьлуш болу бекхамаш бац кхузахь буьйцург. Нахана юкъара хуьлуш болу бекхамаш, хӀорда чохь, латтанаш тӀехь гуш дуьйлуш долу. Нахана юкъара хьолашкахь хуьлуш болу массарна а кхочуш болу бекхамаш буй, и бекхамаш бу АллахӀа буьйцурш. Уьш ша хӀунда бу, и бохамаш хӀунда баьржина латта тӀехь, хӀорда чохь? «بما كسبت أيدي الناس», цу наха лелош долу къинош бахьана долуш. Цундела хӀокху кепара доккха долу къа, хьенех кафир ву аьлла, хьуна юххехь волчо латочу хенахь, цунах болуш болу бала бекъ цуьнан кхочуш буьйш бу моьтту хьуна? Бац, валлахӀи. Вай къоман, вай махкана бу-кх цунах болу бала. ТӀаккха хьажалахь, хӀокхахь вай я цхьаъ вуьйцу. Кхузахь цхьаъ ма вац. Кхузахь эзарнашкахь ву. Хьенехар, минехар бохуш тобанаш и цӀераш. Вай йохур яц и цӀераш, масала, и тобанаш и цӀераш. А цу тобанаш юкъахь мас бӀе адам дац, эзарнашкахь адамаш ду цу юкъахь. ТӀаккха ахь цхьана дашаца латош дерг мел къа ду, эзарнашкахь бусулба адам охьадилли-кх ахь, хьоьга герз тоьхна, автомат еш, пулемёт еш хьоьга и далур дацара. Цхьа бомба эккхийтина хьоьга и далур дацара. Амма ахь цхьана дашаца. Хьенехар, цхьа тоба, масала. И хьенехара муртадаш, кафирш, мушрикаш бу аларца ахьа маситта эзар адам дийна къа хьарчий-кх хьайна тӀе. А хаьий хьуна юххехь ладоьгӀуш волу хьуна, хьуна хаьий цу гӀуллакх кхерамал? И къа декъ цуьнан хьаьрчина, цуьнан цунах бекхам хила чекхдолуш даций. Цунах, цуьнан цу боьхаллех, цо хьаьрчина долуш цу къинах Ӏовжам, цунах болу бекхам, иза вайна а кхача, вайна а цу юкъахь дакъа кхача йиш йолуш дуй. ХӀунда аьлча АллахӀа и Ӏазап нийсса декъ цуьнан коьрта тӀе ца доссадо иза. Цуьнан шена душ дерг шен хьал ду, амма цу боьхаллах, яьржина йолчу боьхаллаха, цу бидӀатаха хуьлуш болу бекхам, иза вай къоманна а, махкана а бу. Кхетий хьо тӀаккха вайна маршо хӀунда яций, шарӀ хӀунда даций, ва маьрша мохк безарий бохуш долча цхьа туьйранех, уьш туьйранаш дуй, кхетий хьо тӀаккха? Ца кхетало хьо? ХӀинца а ца кхетало хьо, хьо кхечу агӀор кхето санна ницкъ-м ца кхочу делахь. ХӀокху кепара боьхалли чохь дохкуш долуш вай. ХӀокху кепара боьхалли чохь. Цу боьхаллин инкарло еш стаг воцуш, и боьхаллин дуьхьал беш болх боцуш, мутаӀеллимаш цхьаьна. Цу боьхаллин дуьхьал вистхуьлуш стаг воцуш, и боьхалла шен ма-товв дӀаяьржина. И боьхалла цкъа цхьа дош аьлла вуьйцуш верг цхьа стаг воцуш, цхьана дашаца латош долу къа эзарнашкахь долуш, цу къинан доккхал барам бусулба стаг вер долуш, цуьнан кхерамал АллахӀа Къуръан чохь, хьадисехь ма-йиццара йолуш, и къинош дийнахь бӀозза латош долуш, цхьана стаг, а и латош болу нах вайна юкъахь бӀеннашкахь болуш. Кхетадалой хьоьга хӀара дерриге, вовшах хӀоттадалой хьоьга, АллахӀан къинхетам вайна тӀекхача меттиг вайн, вай махкахь, вай къоман юкъахь баций, кхета ца дало хьоьга хӀара? Мича юкъа йогӀул боссийта воллу хьо АллахӀан къинхетам вай махка, вай къоман тӀе муьлхачу Ӏуьргахула боссийта воллу хьо? И дерриге а тхов вай дӀакъевлина хилча, оцу боьхаллица, цу Далла тӀе хьалайоьхуш долу цу къиношца. И такфир лазар кхеттачо дийнахь масузза латадо и къа, ас ца боху хьуна. Цаьрца охьахааза, цаьрца къамел хилаза, суна хетарехь цхьа а хир вац вайх. Цаьрца къамел хуьлуш, цхьана мажлисехь, цкъа охьахиъна цхьана гуламехь, цаьрца хуьлуш долу цхьана сахьтехь юкъахь, масузза хьахабо цо ша и такфир деш болу нах цу такфираца. До муртаддар, до муртадаш бац, до мушрикаш бац, до тӀагӀуташ бац, до кафирш бац бохуш. Масузза долу цуьнан багара и дош. И масузза долу цо латош долу къа эзарнашкахь ла илаха иллаллахӀ олуш болу бусулба нах байинчу санна къа тӀехьерчош. И цо тӀехьерчош долу къа цу дерригенах бӀаьргаш къевлина цунна юххе хиъна Ӏаш, дӀавала кхераме такфир, аса-м ца до бохуш. Цуьнга хьайн лерг дӀа а делла. Ша ду хьо цуьнга и дуьйцуш, и кхето гӀерташ къамел деш валахь. Амма хьо и кхето гӀерташ дуьйцуш хӀума а доцуш, цуьнга ла а дугӀуш, аса-м ца до, хьо ву-кх изза, башхалла хӀун ю? Хьо цуьнан мукӀарло деш, цуьнан царний ладоьгӀуш хьо Ӏаш валахь, цуьнан билгалдоккхуш хьо валахь, и ша ду, амма билгалдоккхуш воцуш, цу тайпа боьхалле ладоьгӀуш хьо Ӏаш валахь, изза ву хьо. Изза. Башхалла яц шуьга юкъахь. Ӏумар Хаттаба, къаркъа молуш схьабалийначарна юкъахь. ХӀара вацара цаьрца царний молуш, хӀара-м тахана марха долуш гуттар а ийманехь чӀогӀа верг ма ву аьлла, дуьххьара цуьнан гӀажмаш тухуш дӀадоладе гӀажмаш тохара царна. Меллачарна тӀаьхьа тухур ю, хӀара мелла а воцуш, марха долуш царна юкъахь хиъна Ӏаш верг вуй, цуьнан дуьххьара тоха гӀажмаш. И ду хьуна догӀуш дерг а тӀаккха. Иштта цу боьхалле ладоьгӀуш Ӏаш валахь. И къа ду хьуна хьаьрчаш дерг а, цунна мукӀарло деш хьо Ӏаш валахь. Масала, къаркъа молчаьрца ван а хиъна хьо Ӏаш валахь, сигарка узучаьрца хьо царна юккъехь хьо лаьтташ валахь. Иза и оьзнаг ву хьо, иза и меллаг ву хьо. ГӀийбат дечарна ладоьгӀуш хьо Ӏаш валахь, иза и гӀийбат динарг ву хьо. Хьо инкарло еш, и нийса ца хилар билгалдоккхуш, дӀавала ма де, Ӏатте, мегаш дац, хьо нийса дац, хьо дуьйцуш валахь, и кхин хӀума ду, и нийса дерг ду. Амма иза доцуш, ладоьгӀуш Ӏаш берш а мел бу. Дуккха а берш, шайн хьежам бовзийта а ца баьхьаш, эр ду-кх вай. Реза-м хир бац, делахь а и ду-кх иза, ма-дарра аьлча. Ма-дарра дерг вайн дезар дац. Ца баьхьаш, шен хьежам бовзийта, ша и такфир ца дой, довзийта а ца баьхьаш. ЛадоьгӀуш Ӏаш берш мел бу. Вайчунна тӀе догӀу вай. Кхерамаллах кхетий хьо тӀаккха, сурт хӀоттало хьоьга кхерам мел боккха бу цу гӀуллакх. ХӀокху кепара даккхий къинош, дийнахь 100 герга цхьана стага латош, и латош болу нах вайн юкъахь, божарий, зударий баьӀнашкахь болуш. Оцу кепара боьхалла тӀейоттаелла, и Далла хьалаоьхуш долу и къинош вайн тӀехулара дӀакъевлина, и стигала бодане йина. А АллахӀе чу босуш болу къинхетам вайн тӀекхача, чекхбала, хӀокхахь Ӏуьрг карор даций, ца кхетало хьо. ТӀаккха ца кхетало хьо, ахь юьйцуш йолу маршо, хьуна дезаш долу шарӀа, ахь сатуьйсуш болу мохк а, ахь юьйцуш йолу паргӀато, уьш генара хӀуманаш дуй, ца кхетало хьо. Вай тохур Ӏакъидат академи дешар юкъахь цхьана дарсехь дех дийцира цунах, хӀинца цу тӀе юха гӀур дац вай. Дех дийцира вай, и АллахӀ толам бала, и АллахӀера толаме вай сатийса, коьрта долу, хьалхара долу бахьанех дерг, уггаре коьрта дерг. Уггаре коьрта вай хийцадала дезарг, вай нисдала дезарг и Ӏакъидат яцара? А хӀара хӀун ю? ХӀара яц и Ӏакъидат, и такфир, вай дуьйцуш дерг хӀара яц иза? Цу Ӏакъидат юкъахь, цу Ӏакъидат хаттарехь адамо латош долу къинош сурт хӀоттало хьоьга, хьесап дало хьоьга, мел къа латадо. Мел къа латадо хьесап хьоьга далой, дан дала йиш а яц. Дан дала йиш а яц. Масала, дуьнен чохь бусулба мел болу махкашкахь мел долу Ӏедалш кафирш ду боху цхьаммо. ХӀинца цо латийнарг мел къа ду, маса миллион я маса эзар къа ду? Хьесап хьоьга, соьга далур дац. Дуьнен чохь массо махкахь мел ду и Ӏедалш, маса эзарнашкахь ду? Уьш дагардан деза-кх, дагардалур дуй хьоьга, далур дац. Амма хаьа хьуна, оццул жима болу вай махкахь цхьана эзарнашкахь дуй. ТӀаккха догӀу кхин баккхийчу махкашкахь мел эзарнашкахь ду уьш. А хӀинца хӀокхо аьлла долу цхьана дашца латийна долу къа, и эзарнашкахь долу адам дийнача санна къа ду-кх. А иза делара цхьа уза латийна Ӏаш, цхьана мажлисехь мукъана. Цхьана мажлисехь цхьа уза латийна мукъане Ӏаш дуьсуш делара иза. Цхьана мажлисехь латто иза иттуза, ткъозза. Вай лой аша тӀаккха? Кхерам мел боккха бу цу гӀуллакх. Цу гӀуллакхах ловза хӀума и даций. Цу гӀуллакхах Ӏелам нах хӀунда кхерало, хӀунда буьйлу уьш юха? Хьенех цхьа къаста вай, и кафир ву алийта. А хьайн луъург дийцахь цуьнга, Ӏелам стаге, цуьнан багара и хьоьга даккхалур дац-кх. Хьо тӀе а кхетта, ахь легаш Ӏийдахь хьоьга цуьнгара и даккхалур дац-кх. Ша воьйтур ву-кх цо и шен багара и ца долуьйтуш хьуна. ХӀунда? ХӀара вай дуьйцучух дика кхеташ болун дела. ХӀокху вай дуьйцучун кхерамалла шаьш дика йовзуш болун дела. Кхетий вай, гӀуллакх забаре даций? ГӀуллакхехь болуш болу кхерам дукха боккха буй. Амма цу боьхалле бухахь дехаш ду-кх вай. Шек дӀа а доцуш. МутаӀеллим верг воцург шек дӀа а воцуш. Цу боьхаллин дуьхьал беш я болх боцуш. Цу боьхаллин дуьхьал ахь бечу балханна а цхьаьна Ӏиттарш еш. Хьан кхетамехь болчара а цхьаьна Ӏиттарш еш. Хьан битахь и нах бохуш. ХӀара дерриге хӀара кхерамалла гуш дац. АллахӀ вац вайга бохуш верг: «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم». Адамийн хьал ша хуьйцур долуш ма вац, ша хуьйцур ма дац церан хьал, цкъа уьш хийцабаллалц. А ойла йой ахь, и уггар хьалхара дерг хӀун дара, хьо хийцавала хьакъ дерг? Уггар хьалха пайхамарша дуьйцуш хилларг хӀун дара? Кху бусалба дино уггар хьалха тӀедожош дерг хӀун дара? Тавхьид дацара? ТӀаккха вай хийцадаларе диллича, уггар хьалха вай хийцадала дезарг и тавхьид яц тӀаккха? А цу тавхьидангахь вай хӀун хийцаделла? Муьлхачу хӀуманна тӀехь нисделла? Вай мелхо а хӀара вай юьйцуш йолу хӀокху кепара боьхалле бухахь Ӏаш дац вай? Цу боьхаллица вайша тхов биллина, Делан къинхетам тӀе ца баийта санна тхов биллина Ӏаш дац вай? Цу боьхаллин инкарло еш, цунна дуьхьал беш, болх беш, мутаӀеллим а, ур-атталла воцуш, бечунна а Ӏиттарш еш. Уьш ша муваххьидинаш ма бай бохуш. ХӀун дина муваххьид? Муваххьидам важа берш ша бац цара бац бохуш а. ГӀалатлонаш йийцахь, цигахь ю, хӀокхахь ю гӀалатлонаш тӀаккха. И гӀалатлонаш яккхий, жимий йийцахь, хӀара гӀалатлонаш жимий хета хьуна тӀаккха. Кхетий вай кху гӀуллакхах? Вай хийлаза, кӀезга а доцуш дукхаза, карладуьйлуш долу хӀума ду-кх иза. И нах уьш ширкаш деш нах ма баций лаххара а. Масала, уьш вежарий ма бай. сонталле кхета массарна, уьш вежарий ма бай, уьш вежарий бац бохург дац сан. Делахь а, уьш вежарий бу, а донаш шу хӀун бу? Масала, зуькарш деш берш хуьлийла уьш, я кхин берш хуьлийла уьш. Иштта, хьо къастадеш, хьо ширкаш деш ма баций хьала вахьа. ХӀокхаьрца шога ма хилахь хӀорш. И царна тӀехь болх, царна дуьхьал болх. Аццул дукха ца оьшу хьуна бохуш. И болх беш верг а ца вуьтуш. Дерриге хӀун ду? ХӀара вай дуьйцуш долу кхерамалла ца йовза-кх адамна. Цунна тӀаьхьалонаш дуьнен чохь а цунах долуш долу белхаш а вай дуьйцур дац. ХӀара Делан агӀор йолуш йолу хӀара кхерамаллаш а, хӀорш а цхьаьна ца йовза-кх адамна. ХӀара кӀезиг хӀума хета-кх, кхара лелош дерг, уьш ширк деш. Ширк деш вацахь, хӀара кӀезиг гӀуллакх хета хьуна цара деш дерг. Ширк деш хӀума, цхьа шен ширкаца ац, кӀирнах цкъа дахь, цхьа суна баттахь цкъа дахь, я дийнахь цкъа дахь цо. Ац шен цхьана ширкаца вахар иза. ХӀокхахь цхьана дашаца эзарнашкахь даккхий къинош. И муха доккха къа ду, Къуръано, хьадисо дийцира вайна. Юха-юха ца дуьйцу вай. Эзарнашкахь цхьана дашаца. Ай, цхьа дош дийнахь масуза олу. 100-зза лаххара. Ай, дош дийнахь 100-зза олуш берш мел бу вайна юкъахь? Божарий, зударий, бӀеннашкахь бу-кх уьш. ХӀокху кепара тӀаккха кхерамалла, хӀокху кепара летош долу и даккхий къинош, цара вайна тӀебеана болу бода, цара вайна тӀедеана болу бала, цара вайна тӀебеана болу бохам. И бохамах адам кхетаво, вистхила гӀерташ верг, болх беш верг а иза а ца вуьту-кх тӀаккха. И нийса кхетамехь болчара а цхьаьна. Битахь и нах бохуш. Уьш цхьа пекъарш, мисканаш бохуш. Уьш битар, цара лелош йолчу боьхаллах бала суна а кхочуш бацахьара. Сан махкана а, сан къомана а кхочуш бацахьара. ТӀаккха кхетий хьуна хьал АллахӀа вайна хийца хьакъ вай ду аьлла. АллахӀа бохуш хилча, ша адамийн хьал хуьйцур долуш вац. Хуьйцур дац ша, боху АллахӀа. Мацаллца, я АллахӀ, цкъа и адам ша хийцадаллалц. А дуй вай хийцаделла? Я хийцалуш, хийцадала дагахь, хийцадала гӀерташ, гуш-м дац. АллахӀа цхьа къинхетам бос ца бахь, гуш-м дац. Хийцадала дезаре диллича уггар хьалха дерг и тавхьидехь хийцадала дезаш дац. Цу тавхьид юкъахь дӀахьажахь хьо тӀаккха цхьана агӀор ширкаш дарца галъяьлла йолу тавхьид, вукху агӀор такфираш дарца галъяьлла йолу тавхьид. ДӀахьажахь хьо. ДӀахьажахь, вай къомехь доллург, вай къомехь боллуш болу бала, вай махкахь баллош болу бала цу наха. ХӀокху агӀор ширкаш, вукху агӀор такфираш. Цара деш долу, цара летош долу и даккхий къинош, цара дохьуш долу цу къинойн мохьано вайна тӀера ца болуьйту, тӀера ца гӀоттуьйту балане. Гуш бац хьуна и бала тӀаккха. ТӀаккха хьалхийцадала жимма хьалхе ду вайна. АллахӀа хуьйцийла иза. Дикачу агӀор. Массо а хьал. ТӀаккха кху тӀехь дерзадо вай таханлера дарс. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.